Chiara Ní Fhatharta is anam dom, tá mé 10 mbliana deich agus is breá an Ealaín. An rud is fearlam faoin Ealaín ná a bheith ag tarraingt pictiúr. Bhí mé ag tarraingt pictiúr ag dathú agus ag cruthú. Is breá Harry Potter, tá mé ag duinneamh mbliana married faoi láthair le mo amí. Rinne mé an teach seo as brícíní. Tá mé ag léamh na leabhar Harry Potter faoi láthair. Thug daddy na nullag set Ealaíne dom 3 bliana ó shin. An nullag se caite rinne mé pictiúr den Grinch le mo chuirde ón scoil Liam, Eva agus Hugh. Rinne mé an braslaid seo dom féin. Bhuair mé comórtas Ealaíne nuair a bhí mé ar ranga híam. Bhíon comórtas Ealaíne bliain túil agin ag an scoil. Bhíon mé ag duinneamh Ealaíne gach lá ag an scoil. Bhíon ag duinneamh Ealaíne gach tráthnúna tar éis sin obair bhaile.